Halo sobat semua, saya sedang berada di pelataran hutan rimba alias di samping daun saga, pohon saga di samping rumah saya. Nah, ini dia ya, kecil pohonnya. Tadi di kamera lewat bawah seperti rasanya berada di bawah pohon yang begitu besar ya. Ternyata saya berada di di samping daun pohon saga. Pohon saga ini, daun saganya, daunnya sangat bermanfaat untuk menyembuhkan atau meredakan batuk-batuk. Ya, saya biasanya kalau tenggorokannya agak kering, habis ngajar, habis berbicara, ngomong banyak sama teman ya, itu ini dia jagoan saya, si bocil Mas Lopan ya. Itu kalau saya batuk-batuk, saya langsung mengambil beberapa helai daun saga ini, kemudian saya makan ya, saya kunyah-kunyah sampai keluar sarinya ya, kemudian saya minum. Saya biasanya mengambil 7 daun saga, 7 tangkai ini ya, sampai 7 biasanya. Setelah terkumpul daun 7 saga ini, saya kremes ya, saya kremes, kemudian dikunyah menggunakan gigi ya, dikunyah sampai ya, pertama dikemas-kemas dulu ya, kemas, kemudian setelah itu dikunyah, kemudian sarinya diminum, ampasnya dibuang. Ini bisa meredakan gejala batuk-batuk, paling tidak yang tadinya mau ke dokter itu tidak jadi, tadinya mau minum obat ya, gara-gara minum sari daun saga ini terlebih dahulu, akhirnya bisa agak ringan, jadi tidak jadi ke dokter. Ini saya biasa makan seperti ini ya, kalau pas lagi suaranya agak kurang enak akibat ngomong banyak, ngajar dari pagi sampai siang sampai sore, saya langsung pergi ke samping rumah mengambil daun saga ini ya, ampasnya kita buang, sarinya ditelan. Kadang-kadang saya juga mengambil beberapa daunnya, bahkan sampai tangkai yang paling bawahnya itu ya, tapi diseduh, ambil secukupnya, masukkan ke dalam panci, ambil 2 gelas air, 2 gelas isinya air ya, 2 gelas kecil saja, gelas kecil, kemudian diseduh, direbus sampai kira-kira airnya tinggal 1 gelas. Setelah itu airnya diminum dan sampai hangat ya, tunggu sampai hangat dulu airnya, kemudian setelah hangat diminum. Ini juga bisa untuk meringankan gejala batuk-batuk. Oke teman-teman, selamat mencoba.